Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'al huda amma ba'd. Marilah pelajaran pada pagi hari ini kita mulai kembali. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala mu'allifu rahimahullahu ta'ala nafa'anallahu bi'ulumihi wa tarbiyatihi amin amin ya rabbal alamin. Arkanus sholati utawi iku mertelake pira-pira rukune salat. Al awwalu utawi kang awal iku an-niyatu niat. Iku an-niyatu niat liqaulihi karena dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh innamal a'malu binniyati. Innamal a'malu angin pestine utawi sae pira-pira amal iku binniyati dan barengi kelawan niat. Wa yustaratu lan den syaratake apa muqaranatuha oleh barengi niat. Apa muqaranatuha oleh barengi niat li ayyi juz'in marang endi-endine juz min ajza'i takbiratul ikhrami saking pira-pira juz'e takbiratul ikhram. Rukunnya salat yang pertama adalah an-niyat. Yang pertama adalah niat, berangkat dari sabda Rasulullah yang berbunyi innamal a'malu binniyati. Sah tidaknya sebuah amal itu tergantung atas niat. Wa yustaratu muqaranatuha li ay juz'in min ajza'i takbiratil ihram. Adapun dalam masalah niat salat ini disyaratkan harus muqaranah. Niatnya itu harus muqaranah bersertaan dengan juz-juznya takbiratul ihram. Asaniyatu utai kaping pindho iku al-qiyamu ngadeg. Iku al-qiyamu ngadeg fil faraidi ing dalam pira-pira salat fardu lil qadiri keduwene wong kang kuwasa alaihi ing ngatasé qiyam. Liqaulihi krana dawuh Gusti Allah taala hadih maha luhur sapa Gusti Allah rupane dawuh waqumu lillahi qanitin. Wakumulan padha jumenenga sapa sira kabeh lillahi krana Gusti Allah qanitina halih pira-pira kang manut-manut kabeh. Wa qalihi lan dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane sholli qaiman. Sholli salat sapa sira qaiman halih ngadeg. Qaiman halih kang ngadeg fa ilam tastati. Mongko lamun ora kuwasa sapa sira ya faqaidan mongko halih lungguh. Failam tasati mongko lamun ora kuwasa sapa sira ya fa'ala jambin mongko ing atase lambung sira. Utawa fa'ala jambin mongko ing atase lambung utawa turu miring. Failam tasati mongko lamun ora kuwasa sapa sira ya fa mustalqiyan mongko halih turu melumah. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. La yukallifu ora merti sapa Allahu Gusti Allah nafsan ing awak-awakan illa wus'aha kejaba sak kuwate nafsan. Rukunnya salat yang nomor 2 adalah al-qiyamu fil faraid lil qadir. Jadi orang yang mampu berdiri ini disyaratkan atau rukunnya salat yang nomor 2 adalah berdiri bagi orang yang mampu. Berangkat dari firman Allah wa qumu lillahi qanitin. Wa qali sallallahu alaihi wasallam dan juga berangkat dari sabda Rasulullah yang berupa sholli qaiman fa illam tastati fa qa'idan fa illam tastati fa ala jambin fa illam tastati fa mustalqiyan. Jadi sabda Rasulullah mengatakan bersolatlah, disuruh melakukan sholat dengan cara berdiri. Ketika tidak mampu berdiri, ya maka faqaidan, maka boleh dengan duduk. Fa'ilam tastati, ketika
duduk tidak mampu, ya maka sholatlah fa'ala jambin, maka sholat dengan cara tidur miring. Fa'ilam tastati, ketika sholat dengan tidur secara miring tidak mampu, maka ya famustalkian, maka boleh melakukan sholat dengan cara terlentang. Dan la yukallifullahu nafsan illa wusaha, karena Allah tidak mentaklif pada diri kita kecuali dengan kemampuan kita. Jadi Islam itu ya lemah lembut, tidak memaksa. Ketika tidak mampu berdiri ya pakai duduk, sholat pakai duduk dengan cara duduk. Kalau duduk tidak mampu ya dengan cara tidur miring. Nah, itu adalah salah satu contoh bahwasanya Islam itu lentur, gitu. Tidak keras. Asali satu ikut takbiratul ihram. Asali satu tekan kaping 3 ikut takbiratul ihrami, takbiratul ihram bisautin kelawan suara yasma'uhu kang krungu sapa musolli ing saut. Liqaulihi krana dawe Gusti Allah taala hale maha dhuwur sapa Gusti Allah, rupane wa rabbaka fakabbir. Wa rabbaka lan ing pangeran sira fakabbir, mongko takbira sapa sira. Wa qali lan dawe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh miftahus sholati at-tahuru. Miftahus sholati utawi kuncine salat iku at-tahuru suci. Wa tahrimuha utawi sing manani ngaten. Wa tahrimu utawi takbiratul ikhrami salat. Sing manani wa tahrimuha utawi harame salat iku at-takbiru takbir. Wa tahliluha utawi ucule salat iku at-taslimu salam. Rukunnya salat yang nomor 3 adalah takbiratul ihram. Takbiratul ihramnya itu bisautin yasma'uhu, dengan suara yang sekira dirinya itu mendengar, tidak terlalu keras dan juga tidak terlalu rendah suaranya. Ya sekira dengan gambaran dirinya mendengarkan suaranya sendiri. Nanti kalau keras-keras kasihan tetangganya ini. Nah, rukun takbiratul ihram ini berangkat dari firman Allah yang berupa wa rabbaka fakabbir, dan juga berangkat dari sabda Rasulullah yang berupa miftahus sholati at-tahur wa tahrimu at-takbiru wa tahliluha at-taslimu. Kunci dari sebuah sholat adalah suci. Sedangkan masuk ke haraman sholat dalam artian ketika kita sholat sudah tidak diperbolehkan melakukan hal-hal yang membatalkan sholat, yaitu berangkat dari takbir. Ketika sudah takbiratul ihram, maka diharamkan melakukan hal-hal yang membatalkan sholat. Maksudnya gitu. Wa tahliluha at-taslimu, sedangkan yang mengeluarkan dari keharaman adalah salam. Ketika sudah salam, maka diperbolehkan melakukan hal-hal yang membatalkan sholat, makan, minum, dan lainnya. Ar-rabi'u taikang kaping 4 atau ar-rabi'atu taikang kaping 4 iku qiraatul Fatihati maca Fatihah. Wal basmalah utai basmalah iku ayatun ayat minha kang tetep saking Fatihah. Rukun yang nomor 4 adalah membaca Fatihah. Adapun basmalah bismillahirrahmanirrahim itu termasuk ayatun minha, termasuk ayat dari Fatihah. Berangkat di qaulihi krana dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh la sholata liman lam yaqra bi Fatihatil kitab. La sholata ora ana salat iku sah liman kedune wong lam yaqra kang ora maca sapa man ora maca bi Fatihatil kitabi ing Fatihai kitab Al-Qur'an. Bi Fatihatil kitabi ing Fatihai Al-Qur'an. Wa qalihi lan dawe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawe idza qara'tum alhamda faqra'u bismillahirrahmanirrahim. Idza qara'tum ing dalam nalikane maca sapa sira kabeh alhamda ing alhamdulillah utawa semanani alhamda ing Fatihah ya faqra'u
mongko maca sapa sira kabeh bismillahirrahmanirrahim ing ayat bismillahirrahmanirrahim. Innaha temen setune bismillahirrahmanirrahim iku ummul Qur'ani pokoke Al-Qur'an. Wa ummul kitab lan pokoke lan tegese pokoke Al-Qur'an. Wa sab'ul masani lan pitung ayat kang den bulan baleni wacane ing dalam salat. Lan pitung ayat kang den bulan baleni wacane ing dalam salat. Wa bismillahirrahmanirrahim utawi bismillahirrahmanirrahim iku ikhda ayatiha salah sijine piro-piro ayat Fatihah. Jadi kewajiban rukun Fatihah ini berangkat dari sabda Rasulullah. Yang pertama adalah la sholata liman lam yaqra' bi Fatihatil kitab. Tidak dianggap sah sholatnya seseorang ketika tidak membaca Fatihatul Kitab. Wa qali sallallahu alaihi wasallam idza qara'tum alhamda faqra'u bismillahirrahmanirrahim. Ketika kamu membaca Fatihah, maka bacalah ayat bismillahirrahmanirrahim. Innaha ummul Qur'an wa ummul kitabi wa sab'ul masani wa bismillahirrahmanirrahim ihda ayatiha. Karena bismillahirrahmanirrahim itu termasuk ummul Qur'an, ummul kitab, dan juga salah satu dari 7 ayat yang diulang-ulang dalam sholat. Bismillahirrahmanirrahim ihda ayatiha, dan bismillahirrahmanirrahim termasuk dari salah satu ayat Fatihah. Al-khamisatu te kang kaping 5 iku ar-ruku ruku wa tumaknina tulan tumakninah fihi ing dalem ruku. Liqaulihi krana dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh irka hatta tatma'inna raki'an. Irka ruku sapa sira hatta tatma'inna sehingga anteng sapa sira raki'an halih kang ruku. Rukun salat yang nomor 5 adalah ruku. Ruku dan tumakninah. Dalam artian ruku besertaan dengan tumakninah. Hal ini berangkat dari sabda Rasulullah irka hatta tatma'inna raki'an. Rukuklah kamu hingga kamu tumakninah, hingga kamu dalam kondisi raki'an, kondisi orang yang rukuk dalam keadaan tumakninah. Asadi satu tekan kaping 6 iku al-i'tidalu i'tidal wa tumakninah tulan tumakninah lan anteng fi ing dalam i'tidal. Dikaulihi krana dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh irfa hatta ta'dila qaiman. Irfa tangi sapa sira hatta ta'dila sehingga i'tidal sapa sira qaiman halih kang ngadeg. Rukun yang nomor 6 adalah i'tidal besertaan dengan tumakninah. Berangkat dari sabda Rasulullah yang berbunyi irfa hatta ta'dila qaiman. Asabi'atu taikang kaping 7 iku as-sujudu sujud marrataini halirong ambalan fi kulli rakaatin ing dalam saben-saben sak rakaat. Ing dalam saben-saben rakaat ma tumakninati sartane tumakninah. Liqali krana dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh usjud hatta tatma'inna sajidan. Usjud sujud sapa sira hatta tatma'inna sehingga anteng sapa sira sajidan halih kang sujud. Rukun salat yang nomor 7 adalah sujud 2 kali setiap satu rakaat. Ini sujud 2 kali di setiap rakaat besertaan dengan tumakninah. Berangkat dari sabda Rasulullah yang berbunyi usjud hatta tatma'inna sajidan. Bersujudlah sehingga kamu dalam kondisi sajidan orang yang bersujud besertaan dengan tumakninah. Hatta tatma'inna sajidan. Asaminatu taikang kaping 8 al julusu lungguh baina sajdataini ing dalam antarane sujud loro. Iqaulihi krana dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam rupane dawuh irfa hatta tatma'inna jalisan. Irfa ngangkat sapa sira hatta tatma'inna sehingga utawa irfa tangiya
Irfa tangi sapa sira hatta tatmainna sehingga anteng sapa sira jalisan halih wong kang lungguh. Rukun salat yang nomor 8 adalah duduk di antara dua sujud. Berangkat dari sabda Rasulullah, irfa hatta tatma'inna jalisan. Bangunlah dari sujud sehingga kamu dalam kondisi orang yang duduk sertaan dengan tumanina. Ada si'atu ta kang kaping 9 iku al-julusu lungguh litasahudil akhiri krana tasahud al-akhiri kang akhir. Wa tasahudu lan tasahud fihi ing dalem julus. Wassalatu lan maca shalawat ala nabi ing atase Kanjeng Nabi fitasyahudi ing dalam tasyahud al akhiri kang akhir. Rukunnya salat yang nomor 9 adalah duduk tasyahud akhir. Duduk karena melakukan tasyahud akhir, at-tahiyat yang akhir gitu. Dan juga membaca tasyahud pada duduk tersebut dan juga membaca sholawat kepada Kanjeng Nabi pada tasyahud akhir tersebut. Al-asyirat utai kang kaping 10 iku at-taslimatu maca salam al-ula kang awal. Rukun yang terakhir, rukun yang nomor ke-10 adalah membaca salam atau taslimah, baca salam yang pertama. Kalau yang pertama itu hukumnya wajib karena rukun, masuk rukun, tapi yang kedua adalah sunnah. Mungkin untuk pembelajaran pada pagi hari ini cukup di situ saja, kurang lebihnya mohon maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.